Bhâdhân kaulâ, Firlinanda Azahra Putri, peserta lomba pidato bhâsa Madhurâ dhâri UPTD SMP Negeri 1 Bhângkalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè èmoljâ'aghi para kèyaè, sè bhâdhân kaulâ hormadhi para seppo, sareng sadhâjâ para rabu è dhâlem papangghiyân sè moljâ ka'dinto. Alhamdulillahirabbil alamin. Amojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng kasèhadhân, kasalameddhân dâ' bhâdhân kaulâ sareng dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Saèngghâ panjhennengngan kasokan alèngghi dâ' papangghiyân sè moljâ ka'dinto. Shalawat sareng salam moghâ-moghâ tettep èatorraghina dâ' ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè moljâ, dhâlem kasempadhân ka'dinto, kaulâ bhâdhi ngatorraghina sakonè' papangghiyân. Papangghiyân sè èmaksod èngghi ka'dinto abul-ombul, ngèrèng, parammèyaghi bhudhâjâ ter-ater neng masyarakat Bhângkalan. Ter-ater èngghi ka'dinto bâgiyân dhâri bhudhâjâ Madhurâ. Dhâri bhudhâjâ ka'dinto, masyarakat Madhurâ, kong-langkong masyarakat Bhângkalan, kalonta sareng masyarakat sè andhâp asor, taat dâ' ajhârân aghâma, senneng salèng abhânto, senneng asadhekka. Ter-ater èngghi ka'dinto bâgiyân dhâri partèngka, dhâri orèng sè aropa salèng abâgi rasa. Sè biyasaèpon akadhi aparèng dhâ'ârân dâ' tatangghâ, kèyaè, ghuru, otabâ para seppo, sareng para bhâlâ karabhât. Ter-ater biyasaèpon èlakonè sareng masyarakat Bhângkalan è bâkto ngèmodhi arè soccè, akadhi molodhân ter-ater nasè' kabuli, bulân Sora ter-ater tajhân peddhis, bulân Sapar ter-ater tajhân mèra, malemman salèkor ter-ater nasè' orat, malemman 23 ter-ater kolak, malemman saghâmè' sareng malemman 27 ter-ater nasè' sareng jhuko' tolodhânna ajâm sè saè rassana. Tellasan pètto' ter-ater topa' ladhâng. Saèstona, bânnya' faèdah sè bisa ètokèl dhâri bhudhâjâ ter-ater ka'dinto. Faèdah otabâ manfaat dhâri bhudhâjâ ter-ater ka'dinto èbirji è antarana akadhi ka'dinto. Sè kapèng sèttong, na' poto bisa salèng ngormadhi dâ' orèng seppo otabâ orèng sè èangghep nyeppowè. Sè kapèng duwâ', bisa salèng abâgi rasa. Sè kapèng tello', bisa aparèng semangat dâ' para lakè' otabâ orèng seppo lakè' bhâdhi nyarè rejekkè sè langkong rajâ. Sè kapèng empa', bisa salèng abhânto dâ' para bhâlâ karabhât. Sè kapèng lèma', bisa ngèmodhi arè soccè aghâma. Sè kapèng ennem, bisa nyemma'aghi rasa religius dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kapèng pètto', bisa ngalestarèyaghi bhudhâjâ ter-ater neng kottha Bhângkalan. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ngèmodhi bânnya'na faèdah dhâri bhudhâjâ ter-ater ka'dinto, sè dhâddhi ghâliyân dâ' bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto, bhudhâjâ ter-ater akadhi para' lontorra neng masyarakat Bhângkalan. È jhâman mangkèn, kabânnya'an masyarakat ampon sibuk sareng partèngkana bi'-dhibi'èdhâ. Sibuk sareng sosial media, aselfie ka kangan, aselfie ka kacèr, aghellâ' mèrèng, ahormat ka attas, alonca', aberka', sadhâjâna sibuk. Aghowès jhughân teppa' rammè mangkèn. Dhâlem papangghiyân ka'dinto, bhâdhân kaulâ salakona na'-kana'. bâdâ, namong bisa ngajhâk para rabu, otamaèpon para lancèng sareng jhebbhing, bhudhâjâ ter-ater, jhâ' sampè' lontor. Para lancèng sareng jhebbhing jhâ' namongnga bisa neggu' HP malolo. Amaèn game, amaèn TikTok, ngèrèng ghuna'aghi kamajuwân teknologi ka'dinto. Bhâdhi ngalestarèyaghi bhudhâjâ Bhângkalan, èngghi ka'dinto bhudhâjâ ter-ater. Kacong sareng jhebbhing bisa aparèng dhâ'ârân manabi kaagungan rejekkè sakonè'. Caèpon kana' mangkèn, ngèrèng salèng aberri' maskè pès-tèpès. Manabi bâdâ sala sèttong sakanca'an sè nyalamettaghi taon kalahiran, bisa aparèng dhâ'ârân sanaossa namong pohong ghuring. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, dâ' para seppo, ta' langkong bâdân kaulâ namong ngèmodhi bhudhâjâ ter-ater ka'dinto jhâ' palontorraghi. Jhâ' man-èman abâgi rejekkè, mèlana rejekkè sè ampon èkatarèma ka'dinto paparèngan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâgiyân kaagungan orèng laèn sè èpatoro'aghi dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Saka'dinto pamator dâri bâdân kaulâ. Moghâ-moghâ bâdâ'â manfaatèpon dâ' bâdân kaulâ sareng dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Adhâ'âr kajibut sareng ghulâ mèra. Manabi bâdâ sala lopot, ta' langkong nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah.